Laithangnai sal kisa swkang bike accident wngnai takhuk Biju Debbarma ni thinangni habanokno kobogwi bini khani kokno samani khwnamani logi logino bike accident wngwi thongaro klaijak takhukno thangwi naikha Montri Brishaketu Debbarma tei EM Robindra Debbarma. Je mansak chubawi kabujakha, bwskango nangkukmaniroknobo chubachu khlaijaknai haphangni bwkhaktwi hinwi kok rwui kabukha EM Robindra Debbarma. Choyaui nai tongdi thinangni chatini mangpli. Bini kwrwi aphuru no. Hor hor no thimo somai da. Mo kasa kasa tongo ba. Ganang bai oro subai. Wa bai. Wa ro bai phano. Ito kisa se basai mai da. Wa bai. Nang loi bo ma khenai la thabai. Ei goro ta buron de ekdom khub romwi to tong tong yak. Yak musun ma yang ka burke jurung ta. Ang ni o je original ma. Ya bo ya si bo. Ina hai pano bo ta kitsa. O therapy. Ang ya abo bo yang jukhe tongo. Therapy through. Gani je doctor naijakmani. Abono xerox copy khe ready khe tonwi di. Chairman ni yago ni mani no phan horoi dorkhasto kaisa sir hore ani. Busu bare ready khe tonwi do, bijo ang phaiya na. Ani ma kok song. Nor koi bai? Char jon. Char jon. Khorok bwswk kaisa khasa? Dono kaisa kha, ang sin kaisa ko. Agi. Nila dino sabai gari ka bike kai phaisa. Kung bai. Kuli. Samung khayo kumu. O, abo khai kunung liya. Bin bo thangka. O, duma kala. Ni bo khai ta bai ka khai. Bini kha nar bung kha. Ration bo bini bung tong kha. Ei, abo date of birth, ako ka. Aboni kaisa ar tongsa. Nwng tobo khna de, tobo chesta khai di. Turu turu bara, bara, bara khe aro hakor sogwi, ako ngo wa khadi. Ulo ari nwng tauni masong tongwi si dono bwrwi babo wi phaio. Hai khe ba, nwng turu turu phano himnani nwng ma srwnai. Chwrai hai mangra tabuk. Ei, porishrom khai dukhu man phano ma himnai. Nwng therapy khaijak phuru nokla khai jesa jesa twi. Aphuru thingo. Hai khe ba, loha kondo, wng khe ba kagoj rohor de. Chwng tini Dumrakari Village Committee ni bisingo kwlaijak Jogo Chandra Para. Chini takhuk Biju, bono naina phailaimani. Bo tini bai prai 9-10 mas swkang bike accident wngwi nai. Bini yak kongnwi no baikha, yakung bo baikha. Bisi kwbangma mas no bo hospital naijakmani yagulo phano bini sak hamliya. Hai phano twrwk twrwk chwng bono saka twrwk twrwk himnani bagwi koi kha phano. Tamo hwnba chini khoroksa warriors tongmani bo. Abo bagwi chwng bini osusto khnaui chwng tini borok gwnang montri Biswaketu Debbarma tai chini chairman tai chini leaders rok phai manai phaikha, kisa chubakha. Chwng bwskangni salo bono chubana bagwi bini ja ja nangmani kagoj potro chwngno rohor di hinwi chwng saka. Dorkhasto rok manma pore no bono teisa chikitsa khlaina bagwi chwng bwswk chubai man chwng nainai. Ebong dakti dakti hamwi bachana bagwi chwng Isor thani diyainai. Hambai.